Salom ma hubanta haganupan. Shalom. Isapa hanami nasiam bapa, salom. Sonai homa hubani hita ganupan inang, salom. Shalom. Sonai homa hubani na maposo, salom. Isisei hanami use hubani nasiam na mandihuti channel GKPS Padang Bulan, salom. Sadari on tata ibadahta ai ma Minggu Sahabat Khusus GKPS 2023, ai ma Minggu hubani na mabalu, na matua, na tading maetek, sonai homa hubani na difabel. Janah bani sadari on iadongkon do homa pandidion na mapansing. Tema ni mingguta sadari on ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Sebagai subtema, marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, masyarakat, ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Dear, paima ipungkah hita kebaktianta, ase mardoa saat teduh hita satongkin. Martonggo hita. Amen. Sonari masuk ma hita hubani praedium, mandoding hita Haleluya nomor 412, ayat 1 das hubani 2, marodor na porsaya, janah masuk ma barisan prosesi. Jemaat pangindo hanami jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tondi Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jadi nini ma hubangku, sungkup do idop ni uhurhu bam, ai ibagas hagalekon do gabe gok hagogohon. Ase dear ma hupuji diringku halani hagalekon, ase sogop bangku hagogohon ni Kristus. Halani ai sonang do uhurhu ibagas hagalekon, hahirion, hasunsahan, parburuon ampa hasosakan halani Kristus. Ai sanggah galek ahu, ijai do ahu margogoh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Sitolu Sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu halani itompa, ipaluah, janah ipapansing Ham do hanami, marhitei idop ni uhur pakon holong ni atei-Mu na banggal in. Ipatotap Ham do hajongjongan ni ganup jolma i tanoh on, laho patangkashon hamuliaon-Mu. Ham Tuhan, Ham do simada hagoluhan janah arga tumang do Bamu halak na madoyuk, janah isarihon Ham do halak na galek. Ipataridahkon Ham do holong na mardapot-dapot hubani na mabalu, na matua, na tading maetek pakon difabel. Patotap Ham ma holong na mardapot-dapot in tongtong hubennami, ase lambin sirsir janah sari hanami hubani ganup halak. Ibagas Kristus Jesus ondos ma Bamu kebaktiannami on. Amen. Hundul huria. Paima ipadas hita gantih ni titah na 10 in, mandoding hita humbani Haleluya nomor 1, ayat 1 tambah 6, Jahowa sihol pujionku. Sonin ma ahu marolob-olob, marhamegahon malas uhurhin. Ai ra do Ham mamparuhurhon na husuhutkon hu Bamu ijin. Dodingkon hita use ayat 6. Sonin ma ahu marolob-olob, marhamegahon malas uhurhi. Ai ra do Ham mamparuhurhon na husuhutkon hu Bamu ijin. Pasu-pasu-Mu sai sinip do i, lobih humbani panatamanki. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Kolose 3 ayat 12 das hubani 14. Ai pe nasiam na dob pinilih ni Naibata, na mapansing anjaha na hinaholongan, pakei nasiam ma biak paridop ni hauron, hasabaron, toruh ni uhur, halamlamon, ampa lumbang ni uhur, marsianju-anjuan, anjaha marsisasapan dosa. Anggo marpangkurangi uhur ni na sada dompak hasomanni, songon na dob isasap Kristus dosa nasiam, sonai homa nasiam marsisasapan. Ai atas ni ai ganup, idalankon nasiam ma holong, ai in do ruhut-ruhut ni sagala hadearon. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu, mangkorjahon hatamu ai. Amen. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta in. Dameini in ma manrahut paruhuranta. Paima ipadas hita hasasapan ni dosa, mandoding hita nomor 497, ayat 1 das hubani 2, Holong ni Jesus manggomgom. Riap ma hita sauhur martakap tangan ibagas damei na humbani Tuhan in, marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhanta. Dodingkon hita use ayat 2. Riap ma hita sauhur martakap tangan ibagas damei na humbani Tuhan in, marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hatarinahan ni hasintongan in, marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hatarinahan ni hasintongan in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, ihatahon Ham do hubannami songon na tarsurat bani Jakobus 1 ayat 27. On do parugamaon na borsih, anjaha na so dong sihataon bani uhur ni Naibata, Bapa in, ai ma manorih na tading maetek, ampa na mabalu ibagas hamarsikonni, anjaha manjagai dirini ulang butak marhitei ni dunia on. Nuan mangaku do hanami, lape idalankon hanami hatamu in, marhitei na hurang sirsir hanami, mambere pelayanan na terbaik hubani na tading maetek, pakon hubani na mabalu. Ham Tuhan, roh do hanami marhasoman toruh ni uhur, mansopotkon dosanami hu Bamu. Sai marrogop Ham, roh manomba Ham, sai papansing Ham ma marhitei daroh-Mu. Idingat hanami do homa hatamu bani Psalmen 92 ayat 15. Marbuah do sidea age dob matua, tongtong tabun anjaha marratah. Hape anggo idingati hanami pangabak pakon hauhuronnami, dompak na matua pakon na lanjut usia, hotop ope hanami manlupahon podah pakon bueini in, buah na madear na dob ibaen sidea, na gabe pasu-pasu ampa na mangkorhon hubani buei halak. Ale Tuhan Naibata, gok dosa do hanami i lobei-lobei-Mu, paluah Ham ma hanami. hataMu na pogolpahon hanami, ase totap marmardiatei hasomannami na difabel, songon hataMu bani Johannes 9 ayat 3. Ibalosi Jesus ma, sedo halani dosani, atap halani dosani na matorasni, tapi ase ipatalar bani horja ni Naibata. Hape anggo isadari hanami, gati ope ibahen hanami hasomannami na difabel, pitah na porlu siidopan tumang. Lape ibahen hanami pelayan na terbaik, ase tongon lambin talar kuasaMu ampa horjaMu marhitei sidea. Halani ai, roh do hanami hu lobeiMu, maidop ma uhurMu, pabayu Ham ma hanami. Sonari, iboban hanami do haganup dosanami na buei in hu lobeiMu, irik mangakuhon, na sirsir do hanami paboionMu, ase boi hanami mandalankon hataMu. Janah bere Ham ma TonduyMu laho mambuai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bennami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosanta. Ai mosor pe sagala dolok, anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop ni uhurhu seng anjai mosor hu Bam, anjaha padan pardamean na hun Bakku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul huria. Paima ipadas hita ruji-ruji bani Minggu Sahabat Khusus, mandoding hita humbani Haleluya nomor 108, ayat 1, 8 tambah 11, Sanggah Holong Tong Tuhanta. Haganup na mujur uhur mangihutkon Jesus in, sai ilawan na masambor ronsi rotap hosah nin. Dodingkon hita ayat 11. Kuria ni Tuhanta, marhiteihon Minggu Sahabat Khusus GKPS, ipagolpa do hita bahasa na marhuan-huan, anjaha hasadaonta ai ma hasadaon na inklusi. Halani ai, lambin pabagas hita ma pangarusionta marhitei hata ni Naibata, pasal kuria na inklusi, na tarsurat bani 1 Korintus 12, ayat 4 das hubani 11 tambah 18. Bagei do sibere-bere partonduyon, tapi sada do Tonduy. Bagei do horja pangidangion, tapi sada do Tuhan. Bagei do hagogohon, tapi sada do Naibata, na mangkorhon haganupan ai ibagas haganup. Bani ganup do ibere partalar ni Tonduy in, bahen hadearon ni ganup. Bani na sada ibere marhitei Tonduy in hata hapentaran, bani na sada nari hata habotohon romban hubani Tonduy na sasada in. Bani na legan use haporsayaon marhitei Tonduy na sada in, bani na legan sibere-bere pamalumkon marhitei Tonduy na sada in. Bani na legan hagogohon mambahen halongangan, bani na legan panjahaion. Bani na legan panimbangion pasal bagei ni Tonduy, bani na legan marsahap ibagas hata na legan, anjaha bani na legan use patorangkon sahap ai. Tapi haganupan ai ihorjahon Tonduy na sada in, palegan-legan ibagas bani ganup romban bani rosuh ni uhurni. Tapi iatur Naibata do pagori in, ganup bani iananni bei bani na badan, domu hubani rosuh ni uhurni. Ase hubani ganup do adong sibere-bere partonduyon, hubani na tading maetek, hubani na mabalu, lansia, na difabel, sonai homa hubanta haganupan. Lang adong in marsibanggalan barang marsietekan, halani ibagihon romban hubani rosuh ni uhur ni Naibata. Ase riap ma hita mangkargahon ampa mansarihon in hubani haganup halak. Ase marhiteihon ni in lambin talar kuasa harosuh ni Tuhan marhitei hita haganupan. Amen. Paima masuk hita hubani acara khusus, mandoding hita na marjudul Bujur do Tuhan in. Bahen rumang ni pargoluhan on, Tuhan do na mambobai hita, lang tarsuhati ganup holongni in. Tingki ham lungunan, Ia do na mangapohi ham. Tingki ham tartosu, itogu-togu ham. Bujur do Tuhan in. Bujur do Tuhan in, pasari-sari goluhmu, ai ialusi do na masa bani goluhmu. Lang bahenonni da hita on tarpadon, masuk hubani acara khusus, dear ase ibasahon hanami urutan ni atap pe partording ni acara khusus on. Na parlobei holi ai ma pandidion na pansing, na paduahon mambasa atap pe manaksihon tonah ni pimpinan Sinode GKPS. Na patoluhon persembahan pujian humbani na tading maetek, na mabalu lansia pakon difabel, na marjudul Tiap Langkahku. Berikutni ai ma aksi kasih na iwakili piga-piga halak holi. Na berikutni homa ai ma persembahan pujian humbani Gemeinde Koor na berjudul Persaudaraan yang Rukun. Irik hujai ibeke hita holi tingting kuria, janah terakhir holi tonggo pangapition. Kuria na hinarga ni Tuhan, sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Ase sanggah mandoding hita Haleluya nomor 94, na ontang ma nasiam, na sihol pandidion, ase roh hu lobei on. Mandoding hita nomor 94 ayat 1 das hubani 2. Nasiam hasoman na sihol padidion dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani ayat 20 na mangkatahon: Domma ondos bangku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha na tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bangku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang. In do Tuhanta. Sanggah na pe marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, parsilangkon, matei anjaha itanom. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Ijai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam? Ipindo uhur nasiam do? Ipindo uhur nami do. Ra do nasiam mamboban janah marsuruhsi hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do hanami. Ra do nasiam mangajari, mamudahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam? Ra do hanami. Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Bulat ni uhur nami do. Ase, na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata, i lobei-lobei ni kuria in, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Sudah pas. Pas. Ham Segara Magna Saragi. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasuk nari hubagas harajaonni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita Haleluya nomor 95 ayat 6. Ondos ma ho lobeimu, Jesus pangindoan nami. Toguh ma das hubamu, haganup niombah nami. Ampa goran ni Tuhan, hubani buku hagoluhan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham ia gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ia hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Hundul ma nasiam, ilanjutkon hita acara khusus. Horas! Salam Minggu Sahabat khusus ma hubani nasiam haganupan. Maronjolan hubani hata ni Tuhan ibagas Lukas 14 ayat 13 das hubani 14 na mangkatahon, tapi anggo mambahen pesta-pesta ham, dilo ham ma na masombuh, na marsining, na repat, na mapitung. Gabe martuah ma ham, ai seng tarbalos sidea ai bamu, tapi marbalos do ai bamu bani parpuhoon ni halak parpintor. Ipadas hanami ma tonah bani Minggu Sahabat Khusus GKPS tahun 2023 on. Minggu Sahabat Khusus pagolpahon hubanta ase marhitei kuria pakon haganup warga GKPS mambahen gereja gabe hasadaonta, ai ma hasadaon na inklusif, ai ma hasadaon atap komunitas na pataridahkon tanggung jawab kemanusiaan pakon pembebasan songon na ibahen Kristus. Pagori ni kuria pakon gereja ipangindo do ase berjuang pakon mambahen pelayanan na terbaik hubani na tading maetek, na mabalu, na lansia, pakon hubani penyandang disabilitas. Halani ai, haporluhon hita ma ase ipadaoh haganup na mambahen stigma pakon diskriminasi hubani haganup halak bani goluhta pakon bani pangidangion i kuria. Bahen hita ma kurianta gabe ianan na sonang pakon marbanggal ibagas haporsayaon hubani haganup na tading maetek, na mabalu, lansia, pakon penyandang disabilitas. Haporluhon hita ma ase kurianta ai ma gabe kuria na inklusif. Marhitei Minggu Sahabat Khusus on, pataridahkon hita ma homa pangidangion na taratur pakon berdampak hubani hasomanta na marsitaronon, na tading maetek, na mabalu, lansia pakon penyandang disabilitas. Pasirsir hita ma fasilitas na ramah bani hasomanta na berkebutuhan khusus, misalni dalan bani kursi roda na boi ipake hasomanta na markursi roda. Anjaha lang pitah mambahen aksi kasih, tapi iaturhon hita ma pangidangion na marpardomuan hubani haporluan ni sidea. Bahen hita ma pangidangion na jenges, marhitei na riap hita bekerja sama pakon RBM GKPS hubani penyandang disabilitas, pakon hubani BKM GKPS hubani na tading maetek, pakon pelayanan sosial ni pemerintah atap lembaga diakonia na legan na mangidangi na mabalu, na lansia, pakon na masombuh. Songon hata ni Tuhan bani Lukas 14 ayat 13 das hubani 24 ai, gabe martuah ma tongon hita pakon kuria in marhitei pangidangion in. Hubani haganup hasoman nami sahabat khusus na dong i kuria on, ipadas nami ma salam hubani nasiam. Totap ma nasiam margogoh ibagas kuasa na humbani Tuhan. Pake nasiam ma haganup sibere-bere partonduyon na humbani Tuhan, halani totap do iharosuhkon Tuhan haganup pambahenan na madear pakon pangidangion ronsi holong na boi homa ipataridahkon hita hubani hasoman. Haganup paruntolon, sitaronon, pakon tonggo nasiam pos uhur. Ipasirsir Naibata do dalan, ase haganup in boi parrohkon pamujion pakon malas ni uhur hubanta. Ihatahon hata ni Naibata do bani Pilippi 4 ayat 13: Haganup do tarhorjahon ahu marhiteihon Ia na margogohi ahu. Ase totap ma hita marpangajaman hubani kuasa pakon gogoh na humbani Naibata. Ibagas malas ni uhur, semangat jubileum 120 tahun do hita bani tahun on. Halani ai, pataridahkon hita ma malas ni uhur in, marhitei na dihut homa hasomanta sahabat khusus mamestahon J120 in, halani ipasirsir hita do pangidangion pakon malas ni uhur in das hubani sidea. Nini Tuhan Jesus bani Johannes 15 ayat 13 das hubani 14: Seng dong holong sibanggalan, anggo ibere sada halak hosahni mangkopkop hasomanni. Huanku ma hanima, anggo ihorjahon hanima na hutitahkon in bannima. Ase gabe sahabat ni Kristus ma hita tongon. Horas! Shalom banta haganupan. Sonari das ma panorang ni banta padaskon aksi kasih humbani kuria dalam rangka Minggu Tading Maetek na mabalu lansia pakon difabel. Jadi ontang hanami ma hu lobei on nasiam na mawakili lansia, ai ma Bapa W. Sinaga, ase hu lobei on ma ham tulang. Na mawakili Tading Maetek, Kesia Sinaga. Keren, ya, Keren. Lansia, Nyonya Jasudi Boru Purba. Inang Nyonya Jasudi, ase lobei ma ham boto. Na mawakili Naomi, Inang Sintua Tiona Sitomeang. Ya, ipadas nami hubanta marhite data na dong bani kuriata, jumlah ni lansia bani kuriata adong 73 halak. Lansia ai ma na iaturhon bani tata gereja na marumur i atas 60 tahun. Jadi na marumur i atas 60 tahun masuk ma i hubani kategori lansia bani gereja GKPS. Na mabalu adong 33 halak, difabel dua halak, Tading Maetek lima halak. Jadi, hu lobei on ma hita PMJ mewakili kuria padaskon tanda kasih, salpu ai nangkin Porhanger padaskon kata sambutan. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, salom ma hubanta haganup. Secara khusus hubani nasiam, hasoman sakuria, na mabalu, na matua, na tading maetek, difabel. Domma nangkon ai ibogei hita haganup pesan humbani sinode, anjaha domma homa markoor nasiam dengan judul lagu ni Tiap Langkahku. Porsaya hanami, Tuhan Naibata ma na manramoti, manjagai, mamasu-masu, mambere gogoh hubani nasiam, haganup hasoman nami na mabalu, na matua, na tading maetek pakon difabel. Lang pala sadia na boi ibere kuria in hubani nasiam, ulang ididah nasiam marhitei aha na ibere kuria, tapi in ma pataridahkon malas ni uhur ni kuria hubani nasiam, hasoman nami sahabat khusus. Pasu-pasu na banggal ai ma humbani Tuhanta Jesus Kristus. Malas uhurta, halani hampir roh do nasiam haganup lansia. Jadi terpuji ma Tuhan, sehat ma nasiam, jurgit ma homa nasiam, sonai homa hita haganup kuria GKPS Padang Bulan, totap ma hita ipasu-pasu Tuhan Naibata. Salom. Salom ma banta haganupan. Selamat datang, selamat beribadah ma hubanta haganupan, secara khusus untuk keluarga dari anak kami Sertiel yang datang mungkin baru pertama sekali untuk datang beribadah di gereja ini. Kami sampaikan selamat datang, selamat beribadah. Na mangihut selamat ulang tahun ipadas majelis ronsi kuria hubani piga-piga anggota ni kuria na marulang tahun humbani tanggal 14 das hubani tanggal 20 Agustus 2023. Selamat ulang tahun hubani Agustian Agatha Purba Sidadolok na marulang tahun bani tanggal 14 Agustus. Inang Rismawati Raulina Manurung, marulang tahun tanggal 15. Raja Samuel Purba, na marulang tahun bani tanggal 15. Selamat ulang tahun hubani Inang Sintua Nyonya Sengli Damanik. Hubani Claudia Agustina Girsang, na marulang tahun tanggal 16 Agustus. Selamat ulang tahun hubani Inang Lasti Agustina boru Girsang, Bapa Sintua Jesri Hotman Purba, Agusman Sinaga, Inang Isabella boru Simanjuntak, Inang Trinita Haloho, Kasei Anggun Madelina Munte, Fania Agrasi Saragi, na marulang tahun tanggal 18 Agustus. Selamat ulang tahun hubani Pedro Runa Austin Purba, Theodora Mauren Iramoti, Segara Magna Saragi, na marulang tahun tanggal 19 Agustus. Selamat ulang tahun hubani Bapa Ginda Damanik, Bapa calon sintua Boboy Biondi Damanik, Cindy Christian Saragi, Otniel Joy Anggi Saragi, Hiskia L Silosi Ringo-Ringo, na marulang tahun bani tanggal 20 Agustus. Selamat ulang tahun ma bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan. Na mangihut, tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Na parlobei ai ma sermon kuria na iadongkon bani ari Kamis na roh on, tanggal 24 Agustus, pukul 17. Na laho manangkasi ambilan pakon sibasaon tanggal 3 September 2023. Ase roh ma ganup majelis sonai ronsi calon majelis hubani parsermonan. Na mangihut minggu on ai ma sahabat khusus bani na matua, na mabalu, na tading maetek, pakon na difabel. Halani ai, bani ibadah sadari on, ibaen kuria do perhatian hubani sidea on, janah na melayani sadari on ai ma humbani tumpuan lansia pakon Naomi. Sakramen pandidion. Songon na dob ididah hita nongkan, ibaen do sakramen pandidion bani sada dakdanak ai ma, goran ni dakdanak, Segara Magna Saragih, lahir Palembang 19 Agustus 2022, anak ni Bapa Sertiel Saragih, tinubuhon ni Inang Feni Aritonang, hun sektor Betani. Ase selamat ma bani nasiam na padidihon. Na mangihut tukar mimbar resort. Baenon do tukar mimbar resort dalam rangka jubileum 120 tahun Injil i Simalungun. Resort Polonia mangadongkon tukar mimbar bani tanggal 27 Agustus 2023. Hun kurianta mangidangi do hu GKPS Sola Gratia. Anjaha na roh hu kurianta on ai ma hun GKPS Hang Tuah. Na mangidangi banta na hun Hang Tuah ai ma na marambilan ai ma Sintua Rudi Girsang. Na maragenda ai ma Sintua Monaria Saragih. Na mamboanhon doding ai ma Sintua Betty Purba, ase tonggohon hita ma ganup na laho marugas bani tanggal 27 on. Na mangihut ai ma PA inang lansia, iadongkon ari Selasa on, masuk jam 4 sore, na mangidangi ai ma Bapa Sintua Untung Suseno. PA inang sektor Makedonia, iadongkon bani tanggal hari Sabtu tanggal 26 Agustus jam 5 sore, i rumah ni keluarga Bapa Abdi Salomo dengan tema integritas dalam bentuk PA kelompok. Ase roh ma nasiam inang Makedonia. PA lansia iadongkon bani Rabu 23 Agustus. Ibahen do tumpuan on bani jam 11 WIB. Marianan i gerejanta on, na marambilan ai ma Bapa Pandita Dr. Edison Munte, ipangindo hubani hita haganupan lansia, ase roh ma hita. Mangihut ai ma kunjungan gereja, bani sadari on iadongkon kunjungan gereja ai ma marhitei kunjungan paduan suara sikola minggu hun GKPS Padang Bulan. Ai ma Dominikus Choir mangadongkon kunjungan hu GKPS Sola Gratia dalam rangka persiapan mini konser pada November yang akan datang, ase tonggohon hita ma ai. Na mangihut pelayanan kasih. Bani Sabtu sampai Minggu 26 sampai 27 Agustus, laho do kuriata on hu Resort Dolok Masihol mangadongkon pelayanan kasih. Ai ma pembinaan majelis, pembinaan keluarga majelis, ceramah bahaya narkoba, dan pengobatan gigi, juga pengobatan umum. Dob ai ibahenhon do homa konseling PI pakon doa. Selanjutni KKR sekolah minggu bani ari Minggu, janah KKR umum bani ari Sabtu borngin. Pakon pelayanan bani onom kuria, ai ma bani tanggal 27, hun kuriata on do marambilan maragenda sonai ronsi siboan doding. Tonggohon hita ase ganupan on dear mardalan. Na mangihut ai ma partonggoan, sektor Jerusalem, tuan rumah ai ma keluarga Chandra Saragih, parambilan ai ma Inang Pandita Flora Hutagalung, Betlehem, i rumah ni keluarga Inggo Damanik, na marambilan ai ma Inang PW Omas Nauli Purba. Betani, tuan rumah ai ma Inang Nyonya Rejeki Munte, parambilan ai ma Bapa Pandita C.H. Purba. I sektor Galilea, ianan ai ma i rumah keluarga Hendro Damanik, na marambilan ai ma Inang Sintua Rajagukguk. Sektor Jeriko, rumah ai ma keluarga Jepri Saragih, na marambilan ai ma Bapa Pandita Jaharianson Saragih. I sektor Makedonia, i rumah ni keluarga Raymond Dias Pakpahan, na marambilan ai ma Inang Surtiani Saragih, ase tonggohon hita ma haganupan on. Na mangihut ai ma keuangan, ase tonggor hita dear-dear, atap adong, atap sai adong na hurang pas, boi do hubungi hita PMJ, atap hubani ketua sektor, atap hubani keluarga, hubani bapa bendahara langsung. Ai ma tingting banta sadari on, na sihol sipamasaon ronsi na sihol na dob masa, martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, martarima kasih do hanami hu lobei-Mu bani siang ni ari on. Halani idop ni uhur-Mu ipatumpu Ham hanami kuria-Mu ale Tuhan, marhasadaon bani ibadah minggu nami. Bapa nami na i surga, sihol padason nami tonggo nami hu lobei-Mu. Secara khusus martonggo hanami martarima kasih hubani piga-piga kuria-Mu, na itambahkon Ham umur satahun bani saminggu on. Iondoskon hanami ma sidea hu lobei-Mu, ase tambai-tambai Ham gogoh kesehatan hubani sidea, malas ni uhur, janah semakin setia hu Bamu, mangandalhon Ham bani ari-ari ni goluh ni sidea. Tarima kasih ma Bapa, domma tambah sada na gabe kuria-Mu, ai ma marhitei pandidion na pansing hubani sada dakdanak ni kuria-Mu. Iondoskon hanami ma dakdanak on hu lobei-Mu, iondoskon hanami orang tuani, ase orang tua on pe lambin pargogoi Ham, na laho mangajar-ajari dakdanak on, ase bertumbuh bani pengenalan hu Bamu, ronsi ganupan horja ni orang tuani, na harosuh ni uhurMu, pasu-pasu Ham. Bapa nami na i surga, martonggo hanami bani piga-piga kegiatan PA na iadongkon i gareja on. Ondos hu Bamu, ase marharinggason ma hanami roh haganupan. Ronsi pelayanan kasih na sihol horjahonon hu Resort Dolok Masihol, iondoskon hanami ma haganup hu Bamu, ase pelayanan on gabe hasangapon ni goranMu tumang. Bapa nami na i surga, iondoskon hanami do homa haganupan keluarga nami, atap adong ale Tuhan, na ibagas na hurang sehat, na ibagas proses pemulihan. Ondos ma hu tanganMu, jamah Ham sidea haganupan, secara khusus hanami martarima kasih, dear do mardalan operasi pengangkatan amandel ni Inang Suryaminda Natuari, janah sonari sedang proses pemulihan, ase iondoskon hanami ma inang on, ase lambin tambah ma homa malas ni uhur ni sidea. Bapa nami na i surga, tongkin nari homa, na sihol tangaron nami ma hataMu, na sihol padason ni juak-juakMu, Bapa Pandita nami, ase iondoskon hanami ma juak-juakMu on hu Bamu, ase Ham ma mampargogohi, mamparlengkapi ale Bapa. Sonai ronsi hanami na manangar. Bere Ham hubennami pangarusion, bere Ham hubennami gogoh laho mangkorjahon hataMu. Tarpuji ma Ham Bapa, on ma tonggo nami, iondoskon hanami, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Idilo Tuhan Naibatanta haganup kuriaNi in, ase manjalo haluahon na binobahon ni Kristus in. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, na ibobahon ni Bapa Pendeta Jimmy Saragi, pasirsir hita dodingta nomor 496 ayat 1 tambah 3, Idilo Tuhan Naibatanta. Idilo Tuhan Naibatanta haganup kuriaNi in, ase manjalo haluahon na binoba ni Kristus in. Tangihon ma dilo-diloNi, pateleng Ham ma pinggolMu. Ulang ma nousa holi dokNi, bahen ujung ni panorangMu. Jumpahan ulih do ganupan, na sirsir manangihon in, na seng ongga marsidalian mambalosi Tuhanta in. Dodingkon hita use ayat 3. Jumpahan ulih do ganupan, na sirsir manangihon in, na seng ongga marsidalian mambalosi Tuhanta in. Tangihon ma dilo-diloNi, pateleng Ham ma pinggolMu. Ulang ma nousa holi dokNi, bahen ujung ni panorangMu. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amin. Kuria na hinarga ni Tuhan, Imasuki hita Minggu pa-11-hon dob Trinitatis, janah Minggu Sahabat khusus hubani na mabalu, na matua, na tading maetek, pakon na difabel. Isisei hata ni Naibata do hita humbani buku Rom bindu 11, ayat 1 das hubani ayat 2a, pakon ayat 29 das hubani ayat 32. Dear ibasahon hanami hubanta ganup. Otik tumang do Jahudi na porsaya. Ase husungkun ma, ai na iambukkon Naibata do bangsani? Seng sonai. Ai halak Israel do age ahu, humbani ginompar ni si Abraham, marga Benjamin. Seng iambukkon Naibata bangsani, na dob tinandani hinan. Imasuki hita ayat 29 das hubani ayat 32. Ai seng ongga manosal Naibata pasal sibere-bereni ampa pandiloonni. Ai hinan, seng sibalosi Naibata nasiam. Tapi sonari jumpahan idop ni uhur do, halani na so porsaya ai sidea. Sonai ma sidea sonari, seng pambalosi, gabe dapotan idop ni uhur nasiam, ase jumpahan idop ni uhur homa sidea. Ai domma iondoskon Naibata haganup hubani uhur na so mambalosi, ase idopanni use haganup. Sibar jai ma dasni. Nasiam bapa inang hita haganupan, memang teks Rom secara khusus bindu 9 das hubani bindu 11, ai ma sada percakapan teks yang boi membingungkan. Adong pengajaran-pengajaran ijai. Termasuk ma teks ni ambilanta on. Seolah-olah adong gambaran Allah itu membuang bangsa Israel. Halani adong bangsa na lang Israel gabe porsaya. Hita ganupan, age pe agak mahol, sasintongni simpel do ambilan on. Ambilan on ai ma sihol patorangkon pasal haluahon keselamatan na humbani Naibata ibagas Kristus, ai ma idop ni uhur bani haganupan. Keselamatan itu adalah anugerah, sola gratia, nini Martin Luther, tokoh reformasi ai. Ija haluahon ai sumbernya hanya dari Tuhan. Kriteria na manjalo haluahon ai, ai pe humbani Tuhan. Tapi Bapa Inang, terkadang sonon, ra do hita membatasi haluahon ai, pitah gabe gianta. Janah bahat do sonai pikiran-pikiran ni halak Kristen. Keselamatan itu hanya menjadi milik kita. Sehingga muncul ma na sinobut radikalisme beriman ai. Radikalisme marhaporsayaon ai. Ada kekerasan iman i tongah-tongah ni halak na porsaya i. Hape sasintongni halani idop ni uhur do ase boi hita porsaya. Kita itu bisa menjadi orang percaya adalah karena idop ni uhur ni Naibata, karena anugerah Allah. Janah bani teks ni ambilanta on, Bapa Inang, radikalisme beriman itu, radikalisme keselamatan ai, sihol iluruskon, sihol ipatorsa Paulus hubani kuria Rom. Paulus sihol mamboban halak na porsaya ai mulak use hubani pandiloon haluahon ai. Sebenarnya Anda diselamatkan untuk apa? Anda dipilih menjadi bangsa Allah untuk apa sebenarnya? Songon na ibotoh hita, i tongah-tongah kuria Rom ai, adong halak na porsaya na berlatar belakang Jahudi, pakon adong halak na porsaya na berlatar belakang non-Jahudi. Tangkas do ibotoh hita, haduasi golongan on hotop berdebat pasal-pasal haluahon, pasal ise do sasintongni bangsa ni Naibata. Bani halak Jahudi, sidea do bangsa ni Naibata na ipilih Naibata langsung. Bani tradisi Perjanjian Lama, seng pala isangsihon hita, Bapa Inang, pasal ai. Memang Allah memilih bangsa Israel menjadi bangsanya. Tapi bani tradisi Perjanjian Baru, halani bahat halak Israel, halak Jahudi na manulak Jesus ai, maka Allah memilih bangsa lain menjadi bangsanya. Ai ma halak non-Jahudi. Tapi dua cara Allah memilih itu, atap halani bangsa ni Naibata ham ipilih, atau Anda dipilih halani idop ni uhur ni Naibata, atap halani aha pe ai. Anggo iperbandingkon hita hubanta sonari, Kita menjadi orang percaya karena turun-temurun, atau Anda menjadi percaya memang karena Anda percaya, bukan karena Anda lahir dari keluarga yang Kristen, tapi Anda lahir di keluarga yang bukan Kristen, tapi sekarang Anda menjadi orang yang percaya. Dua haroan ai, Bapa Inang, bukan sesuatu yang perlu diperdebatkan. Ija do jagonan menurut nasiam? Porsaya halani orang tua ni Kristen, sosongon Kristen pada umumnya, atau dia percaya kepada Kristus meskipun awalnya dia bukan pengikut Kristus? Na ija do jagonan? Na ija do? Au halani au humbani ompungku hinan domma Kristen, bapakku Kristen, au sonari Kristen, anggo bangku au masih jagonan. Kristen turun-temurun ai masih jagonan. Tapi yang bani halak na lang Kristen turun-temurun, maka mereka akan berkata, "Saya yang paling beriman. Karena saya berani meninggalkan iman saya yang lama." Janah ai do lalap sonari perdebatan-perdebatan i media sosial tene. Marporang. Oh, lang tongon ai, on tongon, on. Banyak sekali perdebatan soal itu saja. Bahkan itu menjadi jualan yang sangat laris. Gabe maroso nasiam. Oh, ai ma na baru Kristen ai. Ya. Marosonan nasiam use manangar ai daripada manangar ambilanku tene. Ya, hape baru pe nantuari ia. Halani yang dia jual adalah keluarbiasaannya, meninggalkan imannya yang lama untuk menerima Kristus. Gabe lupa, gabe lupa hita, Bapa Inang, kita sering lupa sebenarnya untuk apa Tuhan memilih kita menjadi bangsa-Nya. Pertentangan antara Kristen Jahudi pakon non-Jahudi bani teks ni ambilanta on, seolah-olah anggo au ipilih Naibata gabe bangsani, maka tidak bisa lain, bangsa lain menjadi bangsanya. Seolah-olah sonai. Anggo domma itadingkon Naibata bangsa Israel na pinilihni hinan, sonari Dia telah beralih kepada kita yang bukan bangsa Israel, na gabe bangsani, maka itu berarti Allah telah melupakan bangsa Israel. Hira-hira sonai ma cara berpikir bani teks ni ambilanta on. Makani Paulus mangkatahon, seng na iambukkon Naibata bangsani. Allah tidak mencampakkan bangsanya. Age pe sonari domma gabe bangsa Naibata nasiam. Lang sonai, Bapa Inang. Maka menjadi Kristen itu gabe siirikkon Kristus itu bukan soal bagaimana kita menjadi percaya, tapi apa tanggung jawab kita sebagai orang yang percaya. Tongon, bangsa Israel adalah bangsa yang langsung dipilih Allah menjadi bangsanya. Tapi sungkun-sungkun, apakah itu bermakna bahwa bangsa lain tidak bisa menjadi bangsa Allah? Pangarusion na lepak ai do, Bapa Inang, yang tertanam ibagas uhur pikiran ni bangsa Israel bani panorang ai. Bani sidea, halani Naibata do langsung mamilih hanami, maka bangsa lain tidak berhak menjadi bangsa Allah. Hape tangkas do sasintongni, bahasa Naibata mamilih bangsa Israel gabe bangsani adalah alat Tuhan na laho pataridahkon hubani bangsa na legan, ase bangsa na legan ai pe mangkaporsayai Naibata ni Israel ai. Ai do tujuan ni Naibata. Supaya melalui bangsa Israel, banyak bangsa yang akan mengenal Tuhan. Ai ma konteks pandiloon pemilihan ni Naibata bani tradisi Padan na Basaia. Setiap orang na idilo ipilih ni Naibata bukan sekadar memilih kita, tapi fungsi kita yang sebagai terpilih adalah memperkenalkan, mengajak banyak bangsa orang supaya percaya. Seng na laho padebat, berdebat hita, Bapa Inang. Hanami do sitongonan, hanami do bangsa ni Naibata, anggo nasiam lang. Hanami do sitongonan, anggo nasiam haganupan indikos do nini. Menompang pakon na legan. Sonai do age adong pemahaman na lepak bani halak Kristen bani Perjanjian Baru. Ai ma halak Kristen non Jahudi, na gabe Kristen halani Kristus karena Injil. On pe dos do cara berpikir ni sidea. Halani halak Jahudi, halani bangsa Israel lang manjalo Kristus ai, haluahon ibagas Kristus ai, maka kamilah sebenarnya bangsa Allah. Anggo nasiam lang bangsa ni Naibata nasiam. Hape hita pe manjalo haluahon halani idop ni uhur ni Naibata ibagas Kristus, seng Allah langsung mamilih hita be, tapi kita dipilih oleh kasih karunia Allah di dalam Kristus itu, di dalam Injil itu. Hita pe ipilih ase ipatuga-tuga hita do hubani bangsa na legan, halak na legan pasal Kristus ai, ase sidea pe dihut gabe bangsa ni Naibata. Termasuk halak Jahudi ai na hinan gabe bangsa ni Naibata, tapi halani itulak sidea Kristus ai, maka mereka juga menjadi sasaran bagi orang percaya di dalam Kristus untuk menyampaikan Injil keselamatan itu. Jadi Bapa Inang, beriman itu, beriman kepada Kristus itu bukan kompetisi ini. Terkadang kita beriman ini kompetisi. Ya, anggo si anu ai do lang porsaya ai. Ida ma langkahni. Langkahni lang porsaya do ai. Anggo hanami dah nasiam. Ida ma tonggoni ai. Kan songon tonggoni songon laho das hu surga. Tongon Bapa Inang, tonggota ra do das hu surga, tapi hita lang. Halani tonggota jenges, parlahouta lang. Jadi tonggoni das, halakni lang. Ra do sonai. Ada kesombongan beriman itu. Adong kesombongan beriman itu. Termasuk bani teks ni ambilan on. Orang Israel sombong karena mereka langsung dipilih Allah menjadi bangsanya. Orang non-Israel sombong karena mereka dipilih menjadi bangsanya dalam Kristus karena Injil itu. Anggo hinan dong do istilah bibelon nini. Bibelon. Gabe aha pe lang porlu bani be. Niombahni pe lang porlu. Horjani pe lang porlu, penting Bibel. Ada kesombongan itu. Sehingga kesombongannya itu sebenarnya menghalangi orang lain untuk percaya kepada Kristus. Ra do sonai, Bapa Inang. Mau begitu. Ada banyak orang karena kita, karena perilaku kekristenan kita menjadi tak percaya kepada Kristus. Hape tujuan ni Naibata ipalua hita, dipilihnya untuk diselamatkan, supaya kita menyampaikan Injil keselamatan itu kepada semua orang. Sehingga semua orang menjadi bangsa Allah. Jadi beriman itu bukan kompetisi, bukan pertandingan. Age pe adong do pertandingan iman, itu lain cerita. Tapi beriman itu adalah bersahabat. Songon goran ni minggunta. Topik acaranta sadari on, sahabat khusus itu. Bapa Inang, bersahabat itu adalah mampu membuka dirinya menerima dan menghargai orang lain. Bersahabat itu adalah mampu menerima, menghargai, dan membangun orang lain. Bersahabat itu tidak eksklusif, tapi inklusif, songon tonah ni pimpinan sinodeta. Kristen itu bukan eksklusif. Hotop do sonai. Hita eksklusif. Ya, nasiam lang boi hujon, hanami hujon, hanami na pansing-pansing do on. Nasiam kan pardosa-pardosa. Hira-hira sonai. Sadar tak sadar di jemaat, atap na igerakkon aha pe ai, mintor tumpu do ai tene. Ijon, mintor tumpu, aha, na pansing, ijai setengah pansing, ijai na lang pansing. Age pardiate nasiam. Ya, bisani sonai do. Halani anggo hujon ia lang domu parsahapan. Ya. Hujai lang domu. Ijon dasa domu parsahapan ni. Ya. Ada kotak-kotak itu secara tak sadar. Pengkotakan itu ada. Age gereja-gereja pe. Anggo gereja-gereja kesukuan on, lang adong on. Iya. Lang adong mujizat-mujizat bani gereja kesukuan on. Anggo i gereja on, ijon do adong. On do na tongon. Antara hita na porsaya tumang pe, Bapa Inang, antara hita na sama Kristen, kita juga berkompetisi itu. Mengkotakkan orang, tidak membuka diri untuk orang lain. Seng ai tujuan ni Naibata. Bukan itu tujuan Allah memilih kita menjadi bangsanya, menjadi umat yang percaya. Bukan itu tujuan Allah menyelamatkan kita, supaya kita menutup diri, menutup Allah itu untuk kita sendiri dan orang lain tak bisa memiliki Allah itu. Menutup keselamatan itu hanya untuk diri kita sendiri dan orang lain tak bisa memiliki itu. Menjadi percaya itu, menjadi selamat itu adalah men-share keselamatan itu kepada orang lain. Halani ai do pandiloonta. Kita dipilih untuk menyampaikan Kristus itu kepada orang lain. Ase lambin buei halak na porsaya hubani Kristus ai. Terkadang hita kaboratan, bahat halak masuk surga tene. Anggo ai sianu ai lang boi ai masuk surga i. Ya. Parsahapni pe lang dear. Lang sosok masuk surga i. Aduh. Anggo boi ganup do hita masuk surga tene. Ya. Ganup. Makani nini, itadingkon Jesus do, parmahan ai do 99 biri-birini laho mandarami sada biri-birini na magou ai. Bani Jesus seng adong na boi biri-biri ai magou. Ai do prinsip banta. Prinsip orang yang diselamatkan adalah jangan ada orang yang tak selamat. Lalu bagaimana? Sonaha do caranya ase boi ai? Maka maningon adong do kesadaran. Janah kesadaran ai do na ibangun Paulus hubani kuria i Roma i. Halani idop ni uhur ni Naibata do nasiam gabe bangsani, baik halak Jahudi, baik non Jahudi. Halani ai. Karena kita ini diselamatkan, dijadikan Allah bangsanya karena kasih karunia-Nya. Maka panggilan orang yang telah menerima kasih karunia Tuhan adalah memberikan kasih karunia itu kepada orang lain. Nah, carani, mari lihat setiap pribadi itu adalah makhluk ciptaan Tuhan yang Dia kasih. Setiap orang itu adalah pribadi yang dikasihi oleh Tuhan. Atap banggal pe dosani sonari bapa inang, atap na nakal pe ia sonari, dia adalah pribadi yang dikasihi oleh Tuhan. Ulang mintor bais nasiam. Ih, ko sianu ai do, seng pala hasomani ai. Ra do sonai. Ada banyak orang percaya yang alergi menemani orang yang berdosa. Hape lang ai, kepada orang berdosa do hita. Jesus na pansing ai pe roh hubani halak na mardosa do. Bayangkon hita. Yesus yang kudus itu, Anak ni Naibata ai na pansing ai, ra saor pakon hita na mardosa-dosa on. Gabe dosa ia nini. Tapi dia tak memperdulikan itu. Seng ianggapni songon na irampas haanakonni ai. Tapi sirsir do ia manggoluh, bahkan dia dihukum seperti dia adalah pendosa. Ase malua hita. Ijai do kehadiranta bapa inang. Prinsip halak na dob ipalua, prinsip bangsa ni Naibata, orang yang telah menerima keselamatan di dalam Kristus, menerima Injil adalah setiap pribadi itu berharga di hadapan Tuhan. Setiap pribadi itu berhak menjadi bangsa ni Naibata. Termasuk na matua, na mabalu, na tading maetek, pakon na difabel. Apalagi nasiam na lansia tene. Terkadang kan hanami na poso on, songon lang idah hanami be dong potensi nasiam. Ya, anggo na matua in do lah, aha pe lang pe palaran be anjai. Gogohni pe lang adong. Iya. Otik-otik, boritan ma, seng boi mardalan. Ya, ma ketinggalan zaman cara berpikir ni sidea. Lang songon hita sonari be. Hinan do ai teori-teori ni sidea. Anggo sonari lang marlaku be ai. Terkadang ra do borit uhur nasiam. Anggo marsahapi nasiam hubani na agak poso, ra do borit uhur. Halani memang lang domu be dunia ni tene. Lang domu be teori nasiam pakon teori nami bani panorang on. Anggo nasiam kan teori nasiam, ya nanget-nanget gelah, inunut. Dapot do, anggo hanami lang asi ai nang. Hanami lang ra nanget-nanget, mending cepat, dapat. Pasti. Ya. Makanya ra do i tongah-tongah parjumpahan ai terjadi ketersinggungan. Borit iahap nasiam. Anggo marsapi niombah, seng itangihon be nasiam. Ra ma borit pangahan nasiam. Termasuk halak na tading maetek yang menganggap, aduh, gimana nanti hidup. Sonaha do boi hanami holi mandalani goluh on. Termasuk na mabalu, termasuk na difabel. Terima kasih, halani gereja ini telah menyediakan akses untuk na difabel tene. Age pe memang tergantung suasana bentuk gereja do. Idah hanami hapit jon do tene. Ibangun akses ai hapit jon. Ya. Maka itu juga adalah bentuk dari keterbukaan tanggung jawab orang percaya meyakini bahasa gereja ini adalah milik mereka. Halak na difabel ai punya hak marsaor pakon Naibata, dos pakon hita. Mereka harus punya akses yang sama baiknya dengan kita na lang difabel dalam marsaor pakon Naibata. Terkadang banyak gereja tanpa sadar mereka menutup akses itu. Mereka tak memfasilitasi akses itu. Na matua pe tene. Maaf, apakah kamar mandi kita sudah standar untuk na matua lansia? Anggo kamar mandi na matua lansia, Bapa Inang, maningon bahat sijolomonni. Halani agak susah bergerak refleks tene. Maka dia harus punya akses pegangan tangan itu. Ai do bahat kasus nasiam orang tua nami madabu i kamar mandi. Karena itu, tak ada akses pegangan itu. Halani lang boi nasiam jongkok, tiba-tiba jongjong, mintor stabil, lang boi. Mintor malangkah apalagi, ra ma ijai oyong ai, janah madabu ai. Maka dibutuhkan akses pegangan tangan itu. Artini bahat pe horjanta tene. Masih banyak panggilan kita, tugas percaya kita membawa orang menjadi percaya kepada Kristus dengan melengkapi semua fasilitas-fasilitas itu. Bahat ope tanggung jawabta, Bapa Inang. Dan itu adalah panggilan kita. Kita dipanggil supaya banyak orang menjadi percaya. Ulang sonang hita dong halak na iambukkon Naibata. Songon teks ni ambilanta on. Ai na iambukkon Naibata do sidea? Jelas ihatahon Paulus, lang. Tidak. Seng sonai. Maka pertanyaan orang percaya adalah, lang ai? Na lang marosuh be Naibata mangida sidea? Seng sonai sungkun-sungkun ni halak na porsaya. Na lang iharosuhkon Naibata do sidea ase terjadi bencana on? Ai ra do sonai hita. Ya. Na masa banta, na masa bani halak, kita lihat terkadang Tuhan sedang menghukum mereka, Tuhan sedang tidak mengasihi mereka. Ra do sonai pola berpikirta tene. Tapi Paulus mangkatahon, lang. Maka pertanyaan orang yang percaya, lang ijai be. Tapi ase haganup bangsa mandaihon haluahon na humbani Naibata. Janah ai do tugas nasiam orang tua na baru padidion tene. Age pe etek pe ia, mungkin kita berpikir dia belum mengerti apa-apa. Tapi ulang iambati nasiam homa. Horja ni Tonduy Napansing ai mengajarkan, menanamkan iman percaya itu kepadanya. Ya, mungkin secara pikiran, lang pe iarusini atap aha pe on. Tapi kita menyadari bahwa mengerti itu, mengimani Kristus itu juga adalah pekerjaan Roh Kudus. Seng pekerjaan ni utok-utok ai. Halani bahat do halak na pentar lang porsaya hubani Kristus. Tapi bahat do halak na lang mamboto mambasa, porsaya hubani Kristus. Maka percaya kepada Kristus bukan persoalan Anda pintar atau tidak, tapi ada Roh Kudus yang akan memberikan pengertian. Ase padas nasiam ma hata ni Naibata hubani niombah na baru tardidi ai. Atap aha pe ai, padas nasiam. Nyanyikan lagu-lagu rohani baginya. Maka Roh Kudus itu akan menuntun, membangun imannya menjadi pribadi yang percaya. Ulang songon susian ni Jesus ai, ia mambaen ribut dassa niombah on. Ulang. Tapi nini, ulang pandang nasiam sidea. Jangan engkau melarang mereka datang kepadaku, tapi paturut ma sidea roh hu Bangku, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Hita ganupan. Sedangkan anak-anak saja menjadi pemilik kerajaan Allah. Maka jangan halangi siapa pun menjadi pemilik kerajaan Allah. Tapi tugasta do mambobai halak, mandarami halak, ase porsaya hubani Naibata, janah parsimada gabe bangsa ni Naibata. Itu tanggung jawab kita. Teks ini lebih menekankan kepada tanggung jawab kita sebagai orang yang telah diselamatkan, daripada kita membangga-banggakan bahwa kita telah diselamatkan. Tongon porlu do marmalas ni uhur hita, domma ipaluah Naibata hita, Bapa Inang. Tapi tidak cukup di situ. Panggilan orang yang bersukacita adalah mengabarkan keselamatan itu bagi setiap orang. Amin. Diatei tupa somba nami hu Bamu Tuhan bani hataMu na dob ijalo hanami. Bani teks ni ambilanta on ipatorang Paulus do pasal haluahon ai na humbaMu. Ija haluahon na ijalo bangsa Israel sebagai bangsa ni Naibata, sonai age haluahon na ijalo bangsa na legan ibagas Kristus, haduasi ai, esensini ai ma pitah halani idop ni uhurMu. Janah seng sibar ipilih Ham hanami gabe bangsaMu. Songon Ham mamilih bangsa Israel na ijia. Seng sungkup ijai malas ni uhurnami, Tuhan. Tapi age bangsa Israel na ijia ipilih Ham, ase marhitei sidea lambin buei bangsa-bangsa na porsaya hu Bamu. Sonari ipilih Ham hanami marhitei Kristus, ase lambin buei do homa halak na porsaya hubani Kristus. Halani ai Tuhan, paingat Ham hanami na dob mangaku gabe bangsaMu, na dob mangaku manjalo haluahon na humbaMu, ase ulang ilanglangi hanami halak manjalo ai. Age marhitei parsahapnami, pangabaknami ibagas goluh on. Tapi lambin bersahabat ma hanami pakon buei halak, ase sidea pe boi manjalohon idop ni uhurMu gabe bangsaMu sidea. Janah ai do tugasnami Tuhan, pandiloonnami, na isuruh Ham hu ujung ni tanoh on. Isuruh Ham hanami patugah-tugahkon, patandahon Injil haluahon ai ibagas Kristus hubani buei halak. Ase ulang adong sada pe na mago, songon Ham na mandarami biri-biri na mago ai. Sonai ma namin sikapnami selaku halak na dob porsaya hu Bamu, na dob ipilih Ham. Ulang gabe sada kesombongan ai bannami, songon kesombongan ni bangsa Israel na ijia sebagai bangsa ni Naibata, kesombongan ni bangsa-bangsa non-Jahudi na ipilih gabe porsaya bani panorang konteks Rom on. Beriman itu bukan sesuatu yang perlu disombongkan. Tapi beriman itu adalah sesuatu yang perlu di-share-kan, dibagikan kepada banyak orang. Ase sonai ma Tuhan, hajongjongan nami i tongah-tongah ni goluh on. Tarima kasih Bapa, bani na dob manjalo pandidion ni on bani kuriamu. In pe, sidea pe gabe bangsamu do. Mereka juga berhak untuk keselamatan itu. Maka biarlah orang tuanya memiliki tanggung jawab memberitakan Injil kepada anaknya, baik melalui perbuatan mereka, baik melalui membawa anak yang baru dibaptis ke gereja untuk mengenal Tuhan. Karena kami yakin dan percaya, anak itu adalah tanggung jawab orang tua. Bukan hanya tanggung jawab dalam hal jasmaninya, tapi juga kami bertanggung jawab dalam hal rohaninya. Karena itu ya Tuhan, biarlah Engkau memberkati orang tuanya, menjadi orang tua yang bisa membawa anaknya dekat kepada Tuhan, mengenal kepada Tuhan, dan percaya kepada Tuhan. Dan biarlah Roh Kudus yang menguatkan mereka dan juga memberkati anak itu, sehingga Roh Kuduslah yang menumbuhkan iman percayanya kelak menjadi dewasa. Terima kasih Bapa, dalam Kristus martonggo hanami hu Bamu. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni. Sonari ondoskon hita ma galanganta. sini aku bawa Tuhan, persembahan hidupku semoga berkenan. Berapalah nilainya Tuhan, dibandingkan berkat-Mu yang telah Kau limpahkan. Terimalah Tuhan, oh terimalah Tuhan. Tuhan, galangan ni goluhku na dob binere-Mu. Sadia ma hargani Tuhan, marimbang pasu-pasu na dob binere-Mu. Jalo ma Tuhan, sai jalo ma Tuhan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Tuhan Jesus na marholong ni atei bennami. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani na dob ondos hata-Mu in bennami. Gabe itandai hanami Ham, janah masuk hanami hu bagas harajaon-Mu. Anjaha marulih bani hagoluhan na pinasirsir ni Anak-Mu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Pasu-pasu Ham ma hata-Mu, na dob ondos bani kuria-Mu. Pargogoi Ham ma hanami, marhitei Tonduy-Mu, laho manramotkon, anjaha mangkagoluhkon, pakon pararatkon hata-Mu in, ase haganup jolma mananda anjaha porsaya hu Bamu. Na so habilangan do buei ni sibere-bere-Mu in, na dob ijalo hanami, mambahen hanami marmalas ni uhur sonari i lobei-Mu. Halani ai, holong ma atei-Mu, jalo janah pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe galangan puji-pujian ampa tarima kasih nami hu Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, Sai napapansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu. Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagoan. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen.